Hvað ertu að teikna, Magnús? Bíddu, ég er næstum búinn. Svona. Veðrið. Hvernig er veðrið? Það er... Sólskin. Það er sólskin og bjart í dag. Það er... Skýjað. Það er skýjað í dag og himinninn er fullur af skýjum. Það er... Rigning. Það er rigning í dag og droparnir falla stöðugt. Það er... Slitta. Það er slitta í dag og vatnið blandast snjónum. Það er... Vindur. Það er vindur í dag og léttur vindur blæs svæðið. Það er... Rok. Það er rok í dag og sterkur vindur blæs stöðugt. Það er... Stormur. Það er stormur í dag og vindurinn blæs með hávaða og regni. Það er... Þoka. Það er þoka úti í dag og það er erfitt að sjá langt. Það er... Snjókoma. Það er snjókoma í dag og snjórinn fellur hljóðlega. Það er... Frost. Það er frost í dag og loftið er mjög kalt. Nú ætlum við að rifja upp veðrið. Já, gerum það saman. Sólskin. Skýjað. Rigning. Slitta. Vindur. Rok. Stormur. Þoka. Snjókoma. Frost. Spurningaleikur. Hvernig er veðrið? Það er... Sólskin. eða... Rigning. Það er rigning. Hvernig er veðrið? Það er... Vindur. eða... Sólskin. Það er sólskin. Hvernig er veðrið? Það er... Slitta. eða... Þoka. Það er slitta. Hvernig er veðrið? Það er... Stormur. eða... Snjókoma. Það er stormur. Vel gert. Takk í dag og sjáumst næst.